Hebrews chapter 11, verse 1 to 2. No adda pammatitayo, ditay agduadua a pumudno dagiti namnamaentayo. Ket natalgedtayo nga adda dagiti bambanag a ditay makita. Gapu iti pammati, nagun-od dagiti tattao idi un-unana ti yannamong ti Dios kadakuada. Hebrews 11 verse 6. Ngem no awan iti pammati, saan a mabalin a maparagsak ti Dios. Ta no umasidegka iti Dios, masapul a patiem nga adda Dios a manggunggona kadagiti agsapul kenkuana. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Agtalekka iti Apo iti amin a pusom. Dika agtalek iti pagarupmo nga ammom. Laglagipem ti Apo iti amin nga aramidmo, ket isuronanto kenka ti rumbeng a dalan. Mark chapter 9, verse 23. Apay a kunam no kabaelam? Amin a banag kabaelan ti tao nga adda pammatina, kinuna ni Jesus. Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. Ta gapu iti parabur ti Dios, naisalakantayo babaen iti pammati. Saanyo nga insalakan ti bagiyo gapu iti aramidyo. Insagut kadakayo ti Dios ti pannakaisalakanyo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Matthew chapter 15, verse 28. Iti kasta, kinuna ni Jesus kenkuana, "Babai, dakkel ti pammatim. Maited kenka ti dawatmo." Ket iti dayta met la nga oras, immimbag iti anakna. Matthew 17, verse 20. Gapu ta bassit ti pammatiyo, insungbat ni Jesus, "Laglagipenyo a no adda pammatiyo a kas iti kadakkel ti bukel ti mustasa, mabalinyo a kunaen iti daytoy a bantay, 'Umaliska ket inka sadiay,' ket umalis. Mabalinyo nga aramiden ti uray ania." Matthew chapter 21, verse 21 to 22. Insungbat ni Jesus, "Laglagipenyo daytoy. No mamatikayo ket dikay agduadua, maaramidyonto ti kas iti inaramidko iti daytoy a kayo. Saan la a dayta, mabalinyonto pay a kunaen iti daytoy a turod, 'Umaliska ditoy ket tumpoakka idiay baybay,' ket maaramidto a kasta. No adda pammatiyo, awatenyonto ti aniaman a dawatenyo iti kararagyo." 2 Corinthians 5:7. Ta maidalankami babaen iti pammati, saan a babaen iti banag a makita. James chapter 1, verse 6. Ngem no agkararagkayo, nasken a mamatikayo ket dikay agduadua. Ti siasinoman nga agduadua, mayarig iti alon ti taaw a yalla-alla iti angin. James chapter 1, verse 2 to 3. Kakabsatko, ibilangyo a ragsak no aglak-amkay iti amin a kita ti pakarigatan. Agsipud ta ammoyo no agballigi ti pammatiyo a mangsaranget iti kasta a rigat, pataudenna ti anusyo nga agibtur. 1 John chapter 5, verse 4. Agsipud ta amin nga anak ti Dios, maparmekna ti lubong. Ket babaen iti pammatitayo, agballigitayo a mangparmek iti lubong. Hebrews chapter 11, verse 11. Babaen iti pammati, naparaburan ni Sara iti gundaway nga agsikog, nupay baketen, agsipud ta nagtalek a tungpalen ti Dios ti inkarina. Romans chapter 1, verse 17. Ta ipakaammo ti ebanghelio a ti panangipalinteg ti Dios iti tao mangrugi iti pammati ket agpatingga iti pammati. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, agbiagto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pammati. John chapter 7, verse 38. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, agayusto dagiti karayan ti sibibiag a danum manipud iti puso ti siasinoman a mamati kaniak. Romans chapter 10, verse 11. Kuna ti Nasantoan a Surat, dinto maibabain ti siasinoman a mamati kenkuana. 1 Timothy chapter 6, verse 12. Makidangadangka iti natan-ok a salisal ti pammati. Gun-odem ti biag nga agnanayon a nangayaban kenka ti Dios idi impakaammom ti kinapudnom iti sango ti adu a saksi. John chapter 20, verse 29. Kinuna ni Jesus kenkuana, "Mamatika kadi gapu ta nakitanak? Nagasat dagiti mamati nupay didak makita." Luke chapter 8, verse 50. Ngem nangngeg daytoy ni Jesus ket kinunana ken ni Jairo, "Dika agdanag, papigsaem ketdi ti pammatim ket umimbagto ti anakmo." Mark chapter 11, verse 24. Gapu iti daytoy, ibagak kadakayo, tunggal agkararagkayo ket adda dawatenyo, patienyo a naawatyon, ket maitedto ti aniaman a dawatenyo. 1 Peter chapter 1, verse 8 to 9. Ay-ayatenyo nupay diyo nakita. Uray ita, mamatikayo kenkuana nupay saanyo a makita. Ket agrag-okayo iti dakkel ken nagloriaan a ragsak a di mayebkas. Ta gapu iti pammatiyo, magun-odyo ti pannakaisalakan dagiti kararuayo. John chapter 11, verse 25 to 26. "Siak ti panagungar ken ti biag," kinuna ni Jesus. "Ti siasinoman a mamati kaniak, uray no matay, agbiagto pay. Ket ti siasinoman nga agbiag ken mamati kaniak, pulos a dinto matay. Patiem daytoy?" James chapter 5, verse 14 to 15. Adda kadi masakit kadakayo? Paayabanna koma dagiti panglakayen ti iglesia tapno ikararagan ken sapsapuanda iti lana iti nagan ti Apo. No mamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Dios ti kararagda, umimbagto ti masakit. Pasalun-atento ti Apo ket pakawanennanto pay dagiti basolna. John chapter 3, verse 16. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, intedna ti bugbugtong nga Anakna tapno ti siasinoman a mamati kenkuana, saan a matay no di ket agbiag nga agnanayon. James chapter 2, verse 17. Kasta met iti pammati, awan serserbina no di mabuyogan iti aramid. Mark chapter 16, verse 16. Ti mamati ken mabuniagan, maisalakanto, ngem ti di mamati, madusanto. Acts chapter 16, verse 31. Kinunada, "Mamatika ken ni Apo Jesus, ket maisalakankanto, sika ken iti familiam." Romans chapter 10, verse 17. Ngarud, umay ti pammati babaen iti panagdengngeg iti mensahe. Ket umay ti mensahe babaen iti pannakaikasaba ni Cristo. Hebrews chapter 12, verse 2. Ditay isinsina ti matatayo ken ni Jesus a pangulo ken mangpunno ti pammati. Saan a naupay ni Jesus gapu iti krus, ngem gapu iti rag-o nga agur-uray kenkuana, dina pinampanunot ti pannakaibabain iti ipapatay iti krus. Adda itan a situtugaw iti mannakawan ti trono ti Dios. Romans chapter 10, verse 9. Ta no babaen iti panagsao, ipaduyakyakmo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patiem iti pusom a pinagungar ti Dios, maisalakankanto. John chapter 1, verse 12. Ngem adda met dagiti immawat ken namati kenkuana. Isut' gapuna nga inikkanna ida iti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. John chapter 3, verse 36. Ti siasinoman a mamati iti Anak, maaddaan iti biag nga agnanayon. Siasinoman a di agtulnog iti Anak, dinanto maragpat ti biag, no di ket agtalinaed kenkuana ti pannusa ti Dios. John chapter 3, verse 18. Saan a maukom ti siasinoman a mamati iti Anak, ngem naukomen ti di mamati agsipud ta saan a namati iti bugbugtong nga Anak iti Dios. John chapter 14, verse 12. Ibagak ti pudno kadakayo, Ti mamati kaniak, aramidennanto met dagiti aramidek. Wen, dakdakkelto pay ngem dagitoy ti aramidenna, ta innak iti Ama.